Hinkhe bai bwsano bai tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hinkhe bai bwsano puilano video no thumbnail tai title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo hai wngno. Hinkhe bai bwsano tini video bo bai se haino hai belai kheno chini TISF ni haino hai chini sir song belai kheno tini salo Roman script no twinai haino hai belai kheno chini Tiprasa lukurokno kok kwchar khe ba belai kheno Roman script no twinai kwbangma dal bidal kokrok sai khna rikha. Hingke tei aboni yagulo bo haino hai chini sir song saka chini Tiprasa rokno chwng joto pal baksa khlainai chwng Roman script sanna nangnai hinwi. Hingke se kha baksa khlainai joto pal baksa khlainai Roman script no sankha hingke se chwng mannai hinwi saka chini o sir. Hingke bai bwsano puilano mapli nugwi bo kaham khe sai manwi tongna. Phai hingke bai bwsano chwng bini kok chayawi haino chwng chini o sir song tamo hinwi chini Tiprasa lukurokno kok kwchar khe chwng bini khokni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai laina. Hingke bai bwsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Tamni hwnba bai bwsano bo mapli bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Hingke omo tei bai bwsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Chwng tini CM bai malaikha nirok jotono sigo. Chwng TSF 21st March o chwng strike dakhokmani. Chwng CM bai ringjagwi no chwng tini phaimani wngkha. Chwng boni thani malaima pore chwng sikha bo boni minister rok bai bo kok sanai and bo buchigo chini problem rok tei bo sakha je omo chwng o je movement rok kahano chini students tei chini borokni bai khai tongo. Bo chwngno appreciate bo khaikhe tei bo chwngno sakha je bo daiti daiti omo nainai tei student je tongnai rok exam ma rwyangnai rok borok bo kok bo chwng sakha, borok exam tei waisa ma rw phikani bagwi chwng bono appeal khaikha, bo sakha je bo nainai hwnwi. Khwnani je strike rok tongmani nok je sombar khainai hwnmani amrok tei withdraw khaibai sinai. Chwng bo chwngno somai to saya, hai phano bo chwngno khalok din sa bo nainai. Tabok chini for the timing ni bagwi chini movement chwng orono, ta hwnai chwng mwthagwi rw. Hai phano chwng committee form khainai bwskangni salo chwng amono continue khaigani bagwi. Andolon da khlainai ba khlaiya ba ta khlaiya, amtwi rok CM bai sada sajakha. Naidi bo to chwngno sakha bo place khainai. Tabok jorani bagwi chwng o je movement o chwng bwthagwi rwjaknai. Hai phano chwng committee form khainai, chwng continue khainai, chini movement continue to tongnai. Do, ang chini Vice President John no jora rwnai. Bo kisa kok sathwng. Tamo? Norok to je norok ni movement bwthaknani hinwi sakha, norok da icha khai bwthaknani naki, CM abadoto ta khlai di hinwi sa bwthak di hinwi sa bumtwi hai. CM to no bwthakni tam rogwi saya. Naidi norok nuk khna miya chwng press meet khai phuru chwng rest nao hinwi sao. Mane no bujiri chwng joto kisu open media phai sai maya. Chwng strategically bai samung tangnai already sakha nokno. Abono tini chwng development nukha. Tabuk chwng nari TSF kebono thokokya Tiprasa rokno. TSF andolon khaima baino chwng bai khe andolon khainai khaiya saimano. Abo khaima bai tini CM chwngno ringkha kok saka. Fruitful discussion wng tongo. Ta bosono nasingwi chwng kisa. Nasingwi ta abo chwng sao chwng tabuk TSF to chwng jotoni bagwi Tiprasa bai naiwi samung khlai. TSF simi ya dophao tongnai rok. Onyo borok rok bo tongo, hai diba? Onyo organization tongo, like minded people. Chwng abono saka, chwng joint working committee khanai. Chwng abono nono saya miya rok. Tangwi sini strategies tongo already. Sana muchungya publicly. Karon chwng publicly jotono saka khe, bui saimano tamo khaini khai tamo khai khai diba? Oino chwng chajaya rok tongmani. Abo bagwino sao chwng tabuk. Obono khwnani obono mwthakmani karon tongo. Tabuk chwng kok saka, tabuk chwng chini samung ma khainai, chwng joint working committee khanai. Aboni bagwi khwnani o andolon chwng tabuk jora mwthagwi toni rw. O assembly section o kok kwsano kok Roman script no twi joint action khajaknai ba bokhorok khajaknai amrok kok. Chwng joint committee khanai tabuk. So, o joint working committee strategically bai chwng samung tangnai tabuk teibo. Aro like minded people tongnai, oni civil society organization tongnai. Abo tongwi chwng bai khe samung khlainai. Amo o joint working committee no decide khlainai. Karon Tiprasa ni jot nai nai khe chwng Tiprasa ni oni wngkha tong mano hai ba chwng samung khalchang ma tong. TSF naidi chwng andolon khaima bai. Chwngno ringkhe tabuk, hai diba discussion ma paide, chwng solution mane jekono discussion khaino solution ma tubu. Hai diba, Ar solution tuna bagwi no chwng discussion khlainai. Dialogue process jekunu prithibi o bo solution tuna khe dialogue bai thango. Dialogue process kwrwi o solution khai manya. Ani bagwi solution tuna bagwi dophani bagwi chwng tamo khaikha, chwng tabuk joint working committee khanai. O joint working committee bongni khe strategy plan abo bong thani nadi TSF andolon suru khaikha, khairo khaino tongo agini simi. Khairo tini o samung khaimani bagwi no andolon khaimani bagwi tini chwng joint working committee khanai. Aboni bagwino chwng joto lukurokno hambai tabuk. Tam bagwino jotono phainai andolonno chubai tongmani aboni bagwi belai belai hambai borokno. Mane bwswk jora twi nasingnai norok CM ni kokno, bini je naiya hinwi sanani. Abo tabuk chwng joint working committee bai se samung khainai. So joint working committee o place wngnai. Chwng already kok sai tongo joint working committee bai already. Amo so tabuk joint working committee se decide khlainai. Amtwi ja.